Nasel in a um ding, nen nen du a ka um lou ding. Lhagao Theng in ei umpi jeh a, themsilsel a ka um ding. Theng in ei umpi jeh a, nasan chate jouse. Iga tua hi, au ning ching them tabang bang a Bible a sim ding. Ale, hung ding in lang Bible hung sim a moi te. Lang, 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 kei kom hung bol, kei kom hung o. Lang, na un, na un, a vet ding an. Sia bung 3 chang 5, chang 2. Leiset thu gel dauve, chunglam thu hing bol gel un. Them tava, them tava. U ning ching them bang bang a bol na. Te hin, u ning ching them la sa. A ve in a kitil kho ve, a ti vin, a deh in a nu in a sei in. Kipa um in, houlimna ho i kipat masang uvin, moi ten ipi tia, ana ngaisang a, ichan gei a kitil kho ham ti chu, a nu in chomcha hin sei le ka ti. Sei. Tunia ka seinom chu amasapen tah in Pathen in hitabang a phat pha, hitabang phat sot tah keini nucha jong chi nao, chingthem jal a kana kipuihoina ho na. Phat sot tah kahung kipuihoina ho chu tunin tah mel a, apa tah ngei chilai a video hung sem thei a. Ken jong ka kipana le, ka chanun a phatchompi na ho chomcha jong le sei thei dinga Pathen in phat pha eidopi jal in, amasapen in hitabang phat pha eidopi a hatchungnung Pathen chu thangvahna ka pe masa in. Amen. Tunia ka seinom pen chu hile, ka chanu hi neocha ahung hi a kona, ken twisih a ka vop ma kona hi, doctor check up ka che a kona hi, kei hung kilhan doh toh pi a ta chu, hiche kum ka journey chu sei louvin. Hitia chu Pathen a ka hin lhan doh toh gom in, Bible chang hi asei thei masang jeng in jong kei le apa hin kana puihoi jin, keima tah jeng in jong atamjo a apa um ji lou ahi jeh in, ahung khanlet pau thu kisei pa het thei lou vang a chu ka acting ho a kona ka nun Bible eisimpi e ti ho ahet theina ding kana bol to pen, Pathen jal in thu ahin het thei kum khat le keh ho a kon hiti chun kahung kipui to hen in. Hiche a bana ka kum le mihem hinan chapang hina jal in chun athasetna kom um ahinla. YouTube ma hiche, apa neo u Thangcha YouTube ka vetna hon a kona nao, chingthem in Bible chang asim ji a teng le thengsilsel a la asah ho i, ho hi ka ve ji hon in hile. Bible chang sim nom lou teng le boi ve tang na un jong asim ji a, anu le apa thu anu na kati. Okay, mom, ati ji in. Henge he nu ka sim di tai ti kit ji in naocha hi vang chun Bible chang chu asim kit ji in. Ale, la jong hi angaisang mama, ala ngaisang hi ama hi Pathen jal in chapang ahi vang in atam in. Hijongle adeh in hiche thengsilsel la hi angaisang dehset in. Mihem hina chu thengset in ka pui tho e ken jong hijongle. Hiche ken ka deisahna kalval a, ei kithopi chu hiche nao in asah hiche la na, thengsilsel la hin eiha kithopi in. 100 na 90% tabang hin, 90% kati thei e. 90% a hi, hiche nao in la asah pa hi ka chanu hin help eibol in na, puihoina hin. Example, for example, len tah thu tah sei louvin, ama jong simlai chapang hin, ala sanu a u jong simlai chapang ahi jeh chun, tulai, thu toh, tua chi dan toh kitoh in ga sei lang, aneo pen a sei ding a chu. Atin neo khat a sao a jongle, chapang kimkhat chu kei jong teacher khat kahi jeh in, student chu akimkhat chu tin che di nom ji lou chu. Hijongle ama hi, tuni chan gei a prep asim a kona tua hi class B, adam le kum thah le class B asim di tan. Hiche atin neocha ase, asao a jongle, boi na tin chep te jongle, ahung dan a kom um jongle, na u ning chin thim in, thengsilsel a um dia tia la sah chun het talou boi kati ji a le. Nu, ei chepi tang mama, sorry ati kit ji. Hiti chu atin hoi adoh jin, ka chep ji hon in. Ijakai a chu atahsa suhthengna ding jouse a chu, chapang hina chu a boring kom um ji a. Boring kom jongle hiche la chu ka sei teng le ama hin, neokhat jong nilkalna neilou in. Okay, mummy, ati jin, akidoh jin, ka sutheng jin. Pathen jal in a class a jong, cleanliness a hin, ni vei award, prize akimu tan na. A miss nu jan a second na chu, ahipoi miss. Cleanliness a chu ei school na hijong, ahi jeh in, Eiho, tua cleanliness ahi thei le na. Ama jong asang jing na in, ama hi jing sang in, aloi khat pi thei um dem kati. Henu ne madam, hiche chu bol thu ahi lou ji in na. Moi tete lou a chu, thina ijakai, thina aning a koi ka ive na, ama hi, ma jouse, 100 na 100, akat la ding ka het thei poi, anu neo chi vang chu, hithei hi in ti ati ji in Pathen jal in, a u Ningchingthem la hi, aphatchompi dan chu, education langa jong thenthouna in ka phatchom hon in, tahsa thenthouna jong ka phatchom hon in, ating le, insunga jong, nen neocha um a jong le, boi thengsilsel a um ti, achom da aga pai kit ji na. Hichan geiya chu thengsilsel la hi. Adehset in mi tampin phatchompi inte hijong le. Hilai Karbi Anglong Assam ka umna mun a hi. Kei le Moite adehset keini nucha hin. Hatah in kipuihoina le kitilkhouna encouragement physically ka nei hon e ti chu na. Tunin ka seidoh un. Angaisang dan hi a u hin, video ka ve ji hon in Bible chang sim hon khu. Keihon ka sei jin tin le, anop lou tin le, na u ten abang abol at, nu kei ka bol di tai, ti jin, ti ji chu, jingkah, hiche thengsilsel la seh hilou a, Bible na sim khom uva, na kipuihoi u jong khu, keiho jong hatah ei, helpful ei bol in, jingkah atho jong le, khat Psalm number 3 chang 5 chu khu anao toh keiho thum ka sim khom action in ka sei jiuvin. Jan ka imut diu teng le Psalm number 4 chang 8 chu khu ka sei. Damsel a nei hoi jin ka lup teng nomsel in ka imu. Ka sim jiuvin, ka imu kit jiuvin. Bu ka neh diu teng le hin Ephesi bung 6 chang 1. Chate ho Pakai a nanu napa thunung un. Hichu chon di hi chu ka bu neh nau Bible chang. Chu kana hilna bana, nangho video toh ana kituh chan nangho kipui da. Ka paneo te bang bai hon jong i bol diu hi ati le tua hi Pathen jal in ka hat lou va hiche ka kipui nong hi nangho video jal in strong ka nei be uvin na keiho a ding. Chun tuni a, ka sopipa, ka upa tah ngei jong hilai a ka phatchompi nangho kamchang tah face to face a sei thei ding a phat ka mu hi loupi ka sa mong mong e. Chun hiche thengsilsel la hi keiho ding in aphatchom mong mong ti chu ka seidoh nom e. Kipa um in, mol le lhang in eikhan u jong le, Christa jal in insung khat ahin, chulai mun jong. Amaho jong YouTube channel ana vet jiuva, kitilkhou jiu ahi talhon in, nao Moite jong khonung chan a, akivet a, ama jong akitilkhou be cheh na dinga hiche video hi hung kisem ahin, chule a u Ningchingthem jong kitilkhou vin tin, hichan geiya, anaonu kitilkhouna a kona, ama jong akitilkhou cheh kit ding jong ka kinem in, amaho insung jal in Pathen ka thangvah in, chule mabana hi apa toh, ka upa toh hung kihoulim ding ka hi in, thil hi, thil jouse Pathen thilgon ahi na, ipi ham, hilai mun Assam ka hung chun lut a, chulai insung ngei a, ken jong taona ka mang tan, amahon jong taona eimanpi uvin, taona ho akichai tan. Hiche hi ipi ti hung hi thei ham na. Thil chu, ipi ham, abul um lou beh a chu aleh chu kimu thei lou ahi. Huimut lou a thingna ling lou ahi. Hitabang a hiche lai insung ka din theina, Pathen ka thangvah theina, le video ka sem theina, hi thil khat um ding ahi. Hiche chu apau ka upa toh hin hung kihou ding ka hin. Hiche chu Moite kitilkhouna a kona chomcha video i vet u hihen lang aban hi ka upa toh hin ka hung kihoulim jom nalai ding ahin. Hiche i vet theina diuva chun, chomcha hi jong le Assam ka um sunga, ka upa mong mong hin, Moite toh eivapi a, vale ka hin hiche video chu chomcha ana veu hitin, chuche jou teng chule kihoulimna ban che ding ahi. Tua hi potdoh ding kon ka hi uva, chua chu Moite le apa in hotel a hung lamto hon a, vailunna taona hung manpi lhon chu kipana jal a video chomcha ka hin bol ahi e, apa jong ka upa jong um e. Upa e. Ama hi, Pu Thangcha hi, phat masa laiya 2013 vel a chun, keima tah in jong kana kouvin Manja mun a. Hiche laiya chu love song ana sah lai ahin, tua hin Pathen min pan a, Pathen la sa thei dinga, Pathen in damna te ho ahin pe a, ama jong hung lhun kit thei a Manja a, hitabang a Pathen vahchoina la te ho ama a kona ngaitha thei dinga ka um jeh in ka kipah e, kei jong. Ka kipah uve, ka che tauvin jong Moi, che tau tile. Tile. Ka hung on kha. Dang se dang chun sei le hoi a ga. Hai. Chipon hi ipi tin ti ta, Assam a? Assam a dinga hi chipon hi jat pon na. Assamese te pon. Assamese te pon, jat pon, mantam tah chu. Ipi ta hepa min chu? Pangampao. Pangampao vin i opi e, ka kipah e. Pangampao vin na opi e. Assam te a dinga hiche hi jat pon na, nam pon. Hiche ipi thil hi jong le, ipi jong le. Pa hung di le. Ka pa Mang te in a ka che a. Ngailut pon ei silpi u. Che ka nu. Keiho, Moi te ho keiho jong che ta vinge. Ana dam sia sia uvo. Moi te che ta te ho. Tuni ana sun ho. Ale. Acha, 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 acha. Di e. Nursery to class 4. Anao te in nom e. Moi te in nom e. Khatai, khatai, khatai. Ei, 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 jing boi. Ei. Tota bang, tota bang. Tota boi. Apa tu la, apa ko la mu ama. Apa, apa, apa. Ngale. Masapen in, phat pha le phat hoi eipeh a, masapen in Pathen ka thangvah in, chuti ngai le tuni phat tah a hiche lai, keima in mun tah a, Thangcha Khongsai, vahchoi la, Pathen vahchoina la sapa, ama tah jong, phat masa langa konin kana kihe hon nan ahivangin, hiti tabanga ka in ahung chot lutna hi tu hi amasapen ahin, ka seikhel lou le. Hiche amasapen a aman jong hiche lai ka in mun tah a, ama tah jong khohsahna nei tah le ngainatna nei tah a ahung valut jeh in ka kipah e, achunga, ipi hile chibai ga bol. Ele, kipah um e. Ka kipah in, hiche neokhat ka seinom um in, ajeh chu, phat sot tah, phat masa lai in Thangcha Khongsai hin, jol la ana sa in, hiti chun muntin gamtin a hoilang langa, hiti chun, jol la ho hi ana sa ji in, hiche lai a jong chun, hiche lai Assam Manja, Karbi Anglong Manja a hin, ka hetkhel louva ahile 2013 kum chu hung hitan tin, 13, 14 khat joh joh chu hung hin tin, hiche lai a hin kei jong, kut na hin committee lamkai lang ka hi in, hiche a hin, lasa in kana kouvin. Hiche a hin aman hiche lai a chun, i ga het thei diuvin, kem chunga kiti ho na. Ahilouva ahile, ahsi kibom kiti ho tabang ana sa in mi tamtah in ana ngaisang mama khat ahi in. Hiche lai tah a chun ka sei bangin keima tah in, lasa dingin kana kouvin, Lopjoi ahi in, teng le Thangcha Khongsai ahi in kana kouvin. Ahinla, Lopjoi hi boina jeh in ahung thei ta hi in. Chavang kut na ni. Chavang kut na ka kou ahi in. Hiche a hin Oipu Nehlen Kipgen na. Helen Kipgen. Helen Kipgen. Ama toh hung kilhon in. Hiche a chun ka kimangcha uvin. Kem chunga ti ho bang ahin sah lai in mi tamtah hin a au jen jun jeng uvin. Athao anom in. Chuti ngai le ahsi kibom ti ho bang ahin sah hin. Mi tamtah, nungah gollhang tamtah hi, akipah sah in atha anom in. Mipi tamtah in angaisang mama in. Hiti tabang chu ana hi in, chuteng le tuni kho hin avel in, Pathen phatsah, Pathen thilgon jong hin tin, keima tah kana jao kha kit in, tuchung a hin, conference a hin, hiche Doctor Angam, T L Angam Haokip toh kana kihouvin ahile, hiche Pathen vahchoina la sa ding hi keima ma in kagel kit in ahile, sopi Thangcha Khongsai hi. Ama hi phante, ajeh chu hiche khang lai a chun, hiche phat lai a chun, jol la ana sa jongle, tunung a hin Pathen vahchoina la ahin sa kit thei tan. Hiche lai jeh chu neocha khat kaseidoh nom in. Na. Sei o, sei o. Hiche lai chu ipi jeh ham itile, ama hi diabetes, chuteng le dammona dang dang tamtah anei a, thi dinga ana um in, mi jousen, ahilou le kapu ti ho na, ahilou a hile, ISTV he, Kuga kiti ho, ahilou le gospel artist jat chom chom hon lhahna tabang jong ana bol u hitan lang khat a sei dingin. Ahile, hiche lai a hin, ken jong YouTube ma anung kajui jingin, kave jing jin. Kapun a lheh jeng jin bol thei dang kinei pon. Pathen henga kataopi chu ahi jengin. Hiche hin Pathen jal in ama jong hiti chun hatlou pumpum hijongle, ol ol in, hiche Pathen in akouna a konin, Pathen vahchoina la ho ahin sa in, Zion khopi kiti ho. Chuteng le adang dang tamtah ho ahin semdoh in, igamsung le inamsung uva mi tamtah in aphatchompi mama e ti jong akihe in tuni kho in. Chuteng le hiche lai a hin aman Thangcha Khongsai in ana sei khat chu ipi ham tile, hiche Kuki in Imphal a. Hiche lai Kuki in Imphal a hin, aman, hiche lai a chu hat jong hat jou pon. Atou mun a ana sei chu ala sah ding kon ahi in. Hi a chun, tuni kho a jol la kana sahna platform ho a, hiche lai mun ho a, Pathen in ama vahchoi la a le thei dinga, damna eipeh jin kakipah e ti ho bang. Ahoulimna ho chu ken jong kana mu kit in. Ahile, hiche lai tah ahoulimna ho chun kalungsung atong kha in na. Ajeh chu ipi ham tile, 2013-14 vel a, hiche Manja khopi a, Chavang Kut kimanna a, ahsi kibom, ahilou le kem chunga ti ho, nana sah ho le kit thei dinga, tuni kho a Pathen in phat pha eidopi ho jouse hi Pathen thilgon ahi kati nom in na. Hijeh chun, hiche tabang kum tampi ache jou nunga jong, hiche tabanga jol la na sahna mun khat na hi Pathen la a hung le thei kit ding tah jeh hin, Pathen loupina chang hen lang. Amen. Ama jong Pathen in damna pe jing hen lang, insung mi, aji achate hi hen lang. Chuteng le akimanchahna ho jouse jong Pathen in phatthei boh hen lang. Chuteng le hiche YouTube ma ana ve ho na, mipi ho hi hen lang hijongle, Thangcha Khongsai la sahna hi hen lang, chuteng adang dang ama keu kati pon, vahchoi la Pathen vahchoina la sa, Ngainu, nungah Ngainu Haokip ahi in, ama jong tu chunga hung ahi in, Pa Thangcha toh hin hiche lai muna hi kimangcha khom dinga hung ahi jeh in, mipite ho jousen gamsunga iphatchompi tei diu katahsan in. Chuchu kaga sei thei hen lang, chuteng le thudoh khat neo khat kanei nom in, Thangcha hi. Ahile, neo khat thudoh ga nei leng. Hiche nahung dammo a kona hi, dammo nasatah nahin nei a kona hi mi tamtah in, social media ham, ahilou vai le phone a kon ham, ahilou le atah jenga jong mi tamtah hin hiche dammona a kona chu hung pengthah dan in na, asei uvin. Ahile hiche hi iti ham, chulai kah hi, keiho langa ho hin ga sei dingin, hiche lai kah hi neo khat kahe chen pouvin na. Hia chu, dammona nanei a kona chu hung kisih ana him na. Ahilou vai le hiche masanga kona chu itobang hinkho nahi tam ti chu neo khat neihin seipeh thei diu ham? Engena, kakipah e, thudoh chu ahoi e. Chule hiche masang, hiche kadonbut masang chun kei jong kakipana thu sei leng. Ka upan ahin sei tan, Pathen thu a kale nom na thu ho ana ja in. Ama jong hi alungsunga hi love song asahna mun ho chu Pathen vahchoi la ale nom ding ahi ti eina hetpi a, chihna pe a Pathen ahi in, kakipah in. Chule ken jong phat khat lai kadammo a chu Assam mun ho bang chu kagel ahi na. Iti sei le, kana taona chu Pathen na vahchoi la neipen lang, love song kasahna mun ho nei lepui kit in kati chu kataona ahin. Hijeh chun phat khat lai chun dammona nasatah kahin toh in ahile, o, Assam mun jong chu Manja jong chu kaphah hi chu ti ho lunggel ahin aumin. Pathen koma kitaova, kataona hi lolhing lou ding ahi di o ti chu kana gel ahin. Amavang Pathen in alolhin cheh theina dinga chu, hitia hi dammona ho jong eipeh ahin. Amen. Hiche neokhat kaseina sunga jong chu ipi ti ham ti chu nahet chet diu ahin. Henge eidoh bang chun khat le ni in jong, nadammo hi apha lheh jenge, dammo lou hile chun napengthah pon natin. Nahung dammo jeh a pengthahna nanei hi iti jong kipa um hitam eiti uvin. Amahon eikipapi na ho, athusei ho chu kangai jeh ahile, ipi ham hetchet lou khat jong chu um ahin. Eima kichoisangna dinga kasei nom hilouvin, kadonbut ding pa ahin. Hiti ahi. Kadammo masanga kona chu pengthah kahin, pengthahna kahin neiyin, la jong tampi, phasahpi khat kana semdoh tan. Ipi ham Meitei hon asei le, arumba mathakta mairen hapbiba ti thei tabanga chu, ipi ham gentheina chungchona, gentheina sangson khat, dammona sangtah kahin nei tan. Amavang hiche chu Pathen kalhagao hinkho asempi lhing theina dinga chu gentheina chu katoh ahin. Chule, tunia kanam miten Zion khopi tia halna neitah a mitlhi puma angai theina dinga chu suhgimna a kana um a. Hia kona malsomna chu Zion khopi hung hi e. Leiset jong ngai talou liva dammona a kona chu hiche Zion khopi galdotna chu kahung um a. Hitabang la chu Pathen in eipeh a. Tunia igel sanga hoijo phajo a Assam muna ikimuto kit ahi na. Hiche jouse hi Pathen thilgon ahin, kei jong kakipah mama in, chule hiche insung kalutna ahin, Moite nu le pa, le Moite te insung in ngailutna pon eiopi uvin, chule chadonna ding jong eipe uvin, hiho jouse thilpha bolna chung uva Pathen in phatthei boh untin, tamjo cheh bol thei dingin Pathen in avel vel in phatthei boh tahen ti chu kahin sei nom ahi na. Thil khat, neo khat kaga doh be kit nom in na, cheng khat cheng. Ahile, nala sem lah a na. Nala sem lah a khat hi, jan khat kei imu thei louvin ka um e ti hi, mi tampin ka ngainom uvin. Chuteng le phat jong ka phatchompi uvin agam sunga na. Hiche gamsung keu hilou, Nagaland, Manipur, mi tampin lhagao langa ahatpi dingin jong ka tahsan in. Hijeh chun hiche la hi iti lamdol a na, nahin semdoh thei ham ti pa hi neo khat, mi tamtah in jong hetchen nom ding ka dei jeh a chu. Ahi na. Hiche chu nahin seipeh thei ding ham? Sopite ho, iti jong ka hilchen ding ham, amavang pengthahna hinkho kiti hi amantam dan chu na. Bu i neh thei jongle Pathen loupina ahin, i neh thei lou jongle Pathen loupina ahin, hiti gol a chu i imut thei jongle Pathen loupina ahin, i imut thei lou jong Pathen loupina ahin. Ajeh chu, imu thei louvin, hiti chun ana um lou hileng, jan khat kei imu thei louvin ti jong chu pot lou ding ahi. Hichun ti ho jouse Pathen in eipui dan ahin, ka dammo lai in jong lupna chun jan le hin ka tao jin, Pathen ka thangvah jin, tia ka sei chu vo Pakai, tu pat tah hi mi tampi nahai a, nomtah a khohe louva imu ding ahi. I lomtah a ning ahi tam. Kei vang imu thei lou jen in nei koi in, hiche lupna sunga hin nei umpi in ahi, ka tin, Pathen kana thangvah in. Chule, jan khat kei imu thei louvin ti hi henge, min eidoh ji ahi na. Tunin ka upa nei dongin seichen leng. Hiche hi kei bouseh hilou ding ahi. Pathen thu ka seina ho ahin, ken, ka hung kile kit phat le na dong nauvinge, hiche hi ana bol uvin tin, neo lai school kai lai homework kipe tabang in jong thu ka sei jin. Chua chun, sei dingin jan, koima umlou phat le khun na. Mi imu ta di. Jan le khun pot in lang. Thil dang na gel lou dingin. Chunglam thu jeng gel un ati chun jou a Moite Bible sim chun na. Chunglam a, Pathen jet lam a ki um thil ho. Ahilou le Pathen chu amiten avahchoi ding dan. Lunggel ngaito thuh tah nei pumin chunglam chu vele chun. Ahsi ho khal lam a la kisa chu na lunggil a, hiche chu lhagao uva na. Na het theina khat um ve ta. Chu kin tah mel a ka jah hilou pi chu. Kei jong chu Pathen ngai puma na. Kin ka sei jin ka jinu koma jong. Kei hi mun khat a ka dammo leng, ka cha khat hi mun khat a dammo le, ka ga pui ding in lum a ka jen di hilou ham. Hiti chan kidammo ta hiti le ka pa chun eihung pui nailou ham ka ti ji kom um chu. Hia chu chunglam ka galdot na Zion khopi hung doh ahi talou na chu kin jong chunglam hi ka vet teng le chun Pathen avahchoi nau o chu. Hiche chu lunggil a hi, ei kijahsah hi. Chua kona chu ka lahdoh a la ka sem ahin chule, i hetthem diu khat chu, Pathen hin avahchoi dinga eidei ahi toh lhonin, kouna sangtah kahung changin kahin vahchoi tan. Chua kahet khat chu ipi ham itile, Pathen in kei na, eingai jeh a ila choina na. Hiche hi kasahdoh theilou. Ken jong Pathen kangai a kala choina lunggil a, aman jong eingai a ila choina um. Hiche pa kasahdoh theilou chan kalunga um jong hi um ahi chu. Keima hina vang chun kala sem khat chu, la khat sange, hin ngai o, o Pakai, nangin kei nei ngai, ken nang kangaina lan hin sange, hin ngai o, o Pakai, kati chu na. Chuchu ken kakisem ahi chu. Pathen in angai dinga na, ama kavahchoina. Ama vang, nahet ding chu, nangin jong nungah khat hi nangai behseh ding le nala choi hi chu o. Hitabanga Pakai in akichenpi ding a mou lang kihi ding chu na. Mou kihi ding chu ama dinga. Christa toh kicheng ding ihi chu. Aman ilom tah ingai jeh a chu vana loupina dalha hung kuma ihung jol pa hi. La choina khat jong um thei chu. Hitia Pathen in idei a ingai a ila choina chu hichu kasadoh thei poi kati chu. Hia chu leiset mihem koiman sa thei ponte kati chu. Na, koiman asah thei lou ding chu chu. Ei joi. Tua ihilchen nom u chu, na thudoh chu, ken atahbeh a kajah hilouvin na. Hiche thil kikhel jong hilou. Tahsan chapen thahna nei khat vang chun, chunglam avet teng chule, alunggil tah a, Pathen amiten avahchoina o chu ajah thei ding. Hiche ja theilou kiti chu penthahna jong chu, ipi ham, ikikhu lou ngai chu na. Hichu kaseidoh nom e. Ave ho jousen, ihetchen diu katahsan in. Ajeh chu tuchun aman ahin hilchen tan. Mi tampin, Thangcha Khongsai hi dammona, ahilouleh hichan geiya gentheina hahsatna ahin toh a kona hi hung pengthah dan in igel uvin na. Hiche chu aman tuchun ahin seichen tan, ihetchen diu katahsan in, ama hi hiche masanga kona chu Jesu Christa a pengthahna, hinkho thah chu ana nei ahitai. Hiche dammona sangtah anei masanga chu, aman Jesu Christa ana kisan ahitai ti chu, mipite hon iga het diu, chutenga ahile. Chubanin, ajo a kahin doh pa, vahchoina la, jan khat kei imu thei louvin ka um e, ti pa la jong chu. Iti ahin semdoh ham ti chungchang kahin dongin, aman jong kicheh tah in, eihin donbut uvin. Ajeh chu, Jesu Christa a pengthahna, ahilouleh kisemthahna, dihtah hinkho nei ho chun, chunglam thu, ahilouleh, Pathen vahchoina la, ngaicha jinga, um jing diu ahi ti chu lam chom chom a aman jong eihin hilchen uvin kipa um e. Kipa um in chule, achaina ding jong hitan tin, insung Pathen mapuina jal in kahung chonlut tan, ka upa hi, taona ngaichat kaphonpi nom kit chu, ama hi school bol ahin, hiche na school min chu ipi tam? Bethany English School. Bethany English School kiti hi, hiche Assam Manja na, hiche sunga hi aman abolpi, abol, aboipi ahin, hichun chapang hinkho sem ahi jeh in ama jong Pathen in aumpi na dingin taonan jui ute ti jong kaseidoh nom in chule achaina ding hin, ama, amin jong, na ngalel diu ahin, amin ahin, ka unu min ahin, naote ni min ahin, hiche chu hin seiyin tin achaina lam hi ding tai. Kei hi mi tamtah in, hiche gamsunga hi na, eihe uvin tin, ahinla, mun chom chom a ho chun eina ha het be lou ding ahi jeh in, ka min lhing hi Jangmang Lunkim. Kahi in, Mangcha na, atamjo a hi Mangcha tin eihe uvin. Chutenga ahile, ka jinu hi ahile, Ngainu, Pute Haokip te chanu ahi in, Ngainu Haokip ahin, tupet hin chanu ni kanei in, alen jonu hi Kimnunmoi, Moite kati uvin, keihon dei chom in, aneo jonu hi Lhingboi, Lamneilhing na, amin lhingset hi Lamneilhing ahi. Hiche Pathen a kona gou kachan, chanu ni kanei e tupet hin. Kipa um in, tahsa lama jong sopi, lhagao lama jong sopi, alangkhat a seiyin, ka unu lama ikai a, kei jong ka jinu lama ikai a le chun, nulom jong kihi kit ahin. Mihem ikihouto to le chun naicha kihi ji ahin. Chule, Manipur lam nahung teng chule, Ningchingthem ho toh jong, Momoi ho toh, Moite ho toh jong, vahchoi la sabom kit u hitin chule, cha khon khat khat jong donbom nau hite, hiti chun sei hitin ka YouTube a hin, ken achaina langa kasei ji jong nahe nai, chibai kibol hitin, chule, damsel a, hiche ka YouTube channel a ikimuto kit kah lai seuvin, nabonchauvin, sun tin chibai, jan tin mangpha.